Spesial untuk Mama Ambo yang sedang bersanding dua dan berbahagia. Buat teman-teman beserta nanti ya. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Dan spesial juga buat pecinta Minang, selamat berlibur dengan sisa-sisa napas dan masih ada yang bos. Semoga bisa terhibur. Mudah-mudahan sampai lagu dan cinta. Manggilai padi nan ampo kabarnya ajuang sapandai-pandai menjuang tinggi nan upeh kajatuh juang sapandai-pandai menjuang tinggi nan upeh kejatuh juang manihnya kato pinta kanyato meruruh jantung di dado baitu kini banyak nan tasuo kandak dape jaso talupo baitu kini banyak nan tasuo kandak dape jaso talupo bagan titi alapu mangko jalan ke kampung katonyo ka ganti indung ole bana barasa kamabunuh utang piti dapat dibayar utang budi dibawati usah mau uang kasih jo sayang oleh jo cari kenapa bilang ikan bali ikan panjang parilah jual kawan dicari tunusana dicari naon induk sama kalah jual. Ya siap-siap buat Bujang Amoy. Manih
Ikan bali Walana bali Ikan panjang Palilah cuok Kawan dicari Dulu sana dicari naon Induk taman Kanalah juok Oke baik, itu tadi satu kita berlalu dengan judul Kandak Dapik Jasut.